ka ngoi reng wang hian ka mangai to lo chiti na ni lawa ka ngai to ngai lo chiti na pon hek lo inuna boina le shum na ka then ang ti ka lawa ka mangai em che wangin ka be pop lo le chin che dik chuan mo ka then nong churi le han ik lai poin a be ring che a inge ti a limem adam changem ti azot mot mot chin che sin limmel ta ka nui wang po hian ka thin lunga hliam lo ti na pon ni chuang lawa min cha thiam pui ngai lo tur ne na in sei fia tru lo nan ka nuim ei zo ka ni thudik tak chmo ka phu lo chi ti shiring zum khan ka pongai cha itam ka ting lo ti shiring chumin ita ka ni hun tur ka ngak chi na ke ai do le pang ei zo ka ni ang ti shiring chumin ka mangai na si han rin takin minom ti china sin ila ka chang hian ngai sak na le thak le nan te ka phut le china ma se mo te ang zong zong te ila ka chang hian dong ve kha to do mai la te tik ni hai mo chuan bi tu ina mo tu ngai lo mo ngai ve chin ta min zo ten chuan I ming hi ka halam fana at san mo irin ay na sayan kapag ay chesin